Manipuri Wari, folk tales and others. Myamda krigumba khanghanjari madud channel asigi maming asi hongtokchre Manipuri Wari, folk tales and others. Hyna leirambdo Manipuri Wari Hyna Onthokle Myamda hena lainaba. Manipuri Wari, Funga Wari presents OIDBA NGANGBA SANJENAHA Anisuba saruk Aroiba Myam da kutol tamjari. Angangsa wari makhamuk taroko. Phau surambi lekagi nupisingna lauribadu tarammi. Adudagidi lekai pumnamaksu taredo angangsa. Leikai miyam hongtokle kai lae. Makutta Aroiba khulai paiduna selae chanjabungda. Angangsa san mayamdo koisien cheledo miyamdo ubdo. Matau adu ubada sanjenahana noklammi angangsa. Sanjenahana hairae mayamda aina phagi tawbani kai lakte. Wahai asi tabada mayamdo saubana mai haure. Adudagi mayamdo hankare mayumda. Numit kharanigi matungda tasengna kayama laedo chanjabungda. Sanjenahana lekai tanaba lauredo kanamada tholaktre tarabasu oidabani khanba san lakpa hauredo san mayamdo kaidana chenkre. Adudagi kaina sanjana tamna chongchinkre angangsa. Sanjenahado kaina chakre sumna OIDBA ngangbadagi. Wari loire angangsa OIDBA ngangba fateko. Yengbiriba khudingmakpu tagatjari mayamna support tawbiyu loirakpada subscribe tawbiramu channel asibu. Thanks for watching.